það bara valla til vinstrimaður lengur á Íslandi, skilur þú veist, það getur enginn skilgreint sig, það vita bara allir að við viljum ekki þetta, en við viljum alls ekki þetta, kannski þetta ákall, erpur, vinstrimenn þurfa á að halda, þau þurfa að hispuslesan gaur sem býð eftir að vinstrið finni sinn Snorra Másson eða Snorru Másdóttur sem bara getur talað skýrt og inn í hjarta fólks og sagt bara þetta ekki eðlilegt og við eigum að breyta þessu. Og það auðvitað þar sem Snorri að ná mest í gegn þegar hann bara bendir á það sem allir eru sammála. Af hverju allt á ensku hérna? Sko, ég veit ekki hvar ég stend í umhverfismálum. Ég veit það ekki. Góðan daginn og þakka þér kærlega fyrir að hlusta á þetta hlaðvarp. Þessi þáttur eru boðið fiskhúsið.is, Happy Hydrate, Poulsen, Alvörubón, Bæjarins bestu pilsur, heitirpottar.is og drífa.is. Nú ef þú ert að hlusta á þetta á almennri veitu þá getur þú að sjálfsögðu fengið þennan þátt á undan öðrum og án auglýsinga með því að fara inn á partus.is/1pæling og gerast þar áskrifandi, en þannig ert þú að styðja við það að ég skapi þetta efni og áskrifundur eru stærsta staka tekjulind þessa hlaðvarps. Sem áskrifandi getur þú tengt hlaðvarpið við Apple Podcast eða aðrar hlaðvarpsveitur og fengið þáttinn uppfærðan með RSS-slekk sem þú finnur á partus.is/1pæling undir RSS-slekkir sem að gera hlustun einfalda og þægilega. En ég vil hvetja ykkur til að segja viðskipti við samstarfsmenn mína, en þeir eru að sjálfsögðu ekki sammála mér allt, en þeir eru að stuðla að málfrelsi á Íslandi sem nákvæmlega það sem að þetta hlaðvarp snýst En vindum okkur á þættinum, gjörið þið svo vel. Þið fengu hvorugir, þú Nýja Halldór Ármann, fengu hvorugir listamannulegn. Já, því miður. Þið náðu ekki að farma nægilega mikla áru. Nei, ekki ár. Mér hefur ekki dottið þetta orðatiltæki í hug, kannski tökur listamannulegnina eftir. Mér langar að tala það að farma áru. Þetta eitthvað svona frasi sem ég kann ekki alveg en aura farming ég sá þetta fyrst þegar einhver gaur tók svona lítið gaur eitthvað þar í Tíbet eða eitthvað, Kambódíu að taka eitthvað svona trilltan dans á einhverjum fljótabát. Og það voru allir að deila bara this is aura farming og ég bara ok, ég nánast skil þetta hugtak en minna þú veist, hér það eru við getum sagt að flokkur fólksins hafa ekki farmað mikla áru á undanfarið ár og eru að uppskera úr því en miðflokkurinn eru búin að farma töluverða áru einhvern veginn og svona mikil spenna og læti kringu þau og þeir bara ítast upp í skoðanakönnunum. Ég ennþá að bíða eftir að bara einhver stjórnmálamaður í miðflokknum bjóði fram lausn á þeim vanda sem hann alltaf að benda á því að það virðist vera bara svona tími tillögunar hann horfinn einhvern veginn. Það enginn sem svona en ef við gerum þetta, það bara að þau eru búin að skemma þetta. Ég sá Snorra í gær í ræktinni. Já. Ég held nefnilega að út af því að við erum að tala þetta að farma áru Já. Ég held að það sé líka pínu ræktin. Ég sá líka það var pistill sem ég las sem sagt svona varhugaverð teikn sem á lofti gagnvart skoðunum ungra karlmanna. Það voru tveir einhverjir jafnréttis samtök Sameinuðu þjóðanna ungir jafnréttissinnar, eitthvað þannig. Það eru tveir aðilar, þessi staðar sem að þú náttúrulega gengir á sínum tíma. Já, ég veit. En þar eru þau með að tala það að það sé svo hræðilegt hvað viðhorf og þetta tengist allt líkamsrækt. Svo sá ég bara Snorra Másson í líkamsrækt. Þannig að þú veist, ég veit ekki hvort hann langi ræktina eða hvort hann sé bara að farma þessa áru. Nei, hann í ræktinni og Hann hörku standi. Hann í standi og hann og bróður hans eru búin að vera mjög duglegir í ræktinni og ég votta það og það hluti af þessu og Joe Rogan talar mikið fyrir því að menn byrja í jiu-jitsu og verði libertarian á svona 0-1 einhvern veginn skilur að þeir fara bara að trúa á framlag einstaklingsins skilur og það enginn sem bjargaði nema þú og þetta læri í jiu-jitsu. Það bara þú veist, það alveg svona grínist að búin að benda á það í svona umræðu Joe Rogan sem eru bara ég þekkt Joe Rogan sem the 90s, hann frábær, hann geggjaður bara, hann mun líklega segja þetta sjálfur en að hann sé farin að hafa áhrif á forsetakjör og policy algjörlega bilað skilur bara, þú veist, ekki bilað því hann svo heimskur eða eitthvað, það bara bilað því enginn okkar sá þetta endilega að þetta væri í vændum en það þetta þú veist, það komið eitthvað svona
bro-code skilur þú veist, það inn í stjórnmálin einhvern veginn og maður finnur það að í svona podcastum þá eru svona já, við þorum bara með aðri þegja stemning og menn að lifta og hár kjálki og svona þetta er bara orðið identity í pólitík líka sem er rosalega skrítið af því að sko ég veit eiginlega ekki meira samansafn af sko svona bara ruslapóka af skít og miðflokkin áður en að Snorri kom inn í það skilur það voru bara svona hópur af gaurum sem eru augljóslega bara ekki í formi eru ekki að sinna sér líta ekki einu sinni í spegil áður en þeir fara út úr húsi skilur það myndi ég segja var miðflokkurinn Snorri sumir af þessum gaurum eru ennþá illa greiddir þeir eru ennþá ekki í formi og þeir eru ennþá í allt of stórum jakkafötum og þeir eru eitthvað við alvöru kallmennir hérna í miðflokknum erum nú alveg við lifum á einhverjum algjörlega bananatímum sko, þar sem bara fólk segir því sem þið dettur í hug það þarf ekkert að bakka það upp eða neitt ég samt spenntur, ég rithöfundur og skáld og uppistandari og mér sama í hvaða öfgar þetta samfélag fer í það mun gleðja mig sko. Þetta náttúrulega tími skapandi greina ég líka, þú veist, þetta verður líka frábær tími fyrir mig Já, þú getur fengið hvaða ruglutall sem hérna Já, að farma áru Mér finnst það geggjað, en þetta er svo sko talar að við lifum á svona banana tímum ég er sammála því því að við erum líka með bara þann raunveruleika að það er bara einhver krakka skítur sem setur skóparið sitt í vitlausu skóhillu Já, og það er bara verið að og seinna er bara nóttir að löngu hnífa í gangi út af Já, og hann er búinn að breyta embættismannakerfinu á Íslandi í kjölfarið út af einhverjum eftiráskýringum menntamálaráðherra það að það hefði alltaf átt að breyta þessu öllu hann bara lét ekki vita en hann ætla bara fyrst að reka ársæl og svo bara orsök og afleiðing eru ótengdir hlutir núna það bara gerist eitthvað en við berum alltaf sama brunni skilur, sérðu bara hvað Snorri er góður núna hann er svo skýr, hann er svo ungur hann lítur vel út jakkafötin far honum vel sem hann er í þú veist, fjölskyldulíf hans geislar af heilbrigði einhvern veginn og við erum bara aftur komin á það sem ég held að við erum bara alltaf rætt þegar við hittumst að sko leiðtogaleysið er að drepa okkur þú sjáðu bara sjálfstæðsflokkin post Bjarni Ben þú veist, það er einhvern veginn hópur þarna sem er bara búin að signa sig og ætlar að standa með þessu og það er hópur sem er að hóta að kjósa allt annað en sjálfstæðisflokkin hvort sem það er Viðreisn eða miðflokkurinn sem er kannski svona augljóstuðu kostirnir sem ósáttir sjálfstæðismenn fari núna mér sýnist þeir ætla að ná borginni eftir langa eyðimerkurgöngu mjög langa eyðimerkurgöngu en þeir eru samt það desperate að mér var boðin staða á borgarstjórnarlista sjálfstæðisflokksins daginn sko. Sjálfstæðisflokkurinn er í það mikil ímyndakrísu að það var þótt í lagi að fá mig það minn. Sem þú þáðir og þess vegna vildur þú koma hingað. Já, og kynni frambóð mitt í uppstiltum lista, nei, ég segi svona, en ég bara segja að ef ég vildi óska þess að það væri einhvers konar miðstýring á vinstri kantinum sem ætti að sjálfsögðu að vera vinstra megin í stjórnmálum en þetta verður allt flosnað upp fyrst mistum við Stengrím sem var svona hinn mikli leiðtogi svo mistum við Katrínu sem var líklega mesti leiðtogin og það er bara valla til vinstri maður lengur á Íslandi skilur þú veist það getur enginn skilgreint sig það vita bara allir að við viljum ekki þetta en við viljum alls ekki þetta og ég held að núna á tímum þar sem sko þú lifir á tíma eitthvað svona sjóræningja kapitalisma, skilur þú veist það sem ég hitti bara mannundaginn sem rekur fatabúð og þeir stofnuðu þessa fatabúð og bara fyrir 10 árum síðan og þeir segja skilur við vildum flytja vönduð föt sem eru þú veist vel gerð og saumuð og smart og svona og hann segir núna skiptir ekkert máli nema hjá krökkum nema að fá fötin frítt og fá að auglýsa það að þau séu að fá fötin frítt skilur, það var að fá nýjan galla frá þessu merki og svona og þetta er yfirleitt saumað í Kína og sem er ekki einu sinni skammarriði lengur sko því að Nei, made in China er ekki, ég hugsaði þetta dag Made in China er bara svona, ég á hefil
dýran hefil sem gerður í Kína og bara stálið í þessum hefli, ég hugsa það stundum að hann fyrir að sofa, sko. Það svo gott, sko. Og ég sá bara eitthvað geggjan smið bara með hefilinn daginn og ég bara hugsaði, já, þetta er að breytast ansi hratt og ég meina, kínverskir rafmagnsbílar, þú veist, það er bara gæðastimpill, ég meina, þú veist, hvað sem þeir heita allir, þeir bara, þú veist, og ef Tesla gerir eitthvað, þetta er bara komið í bílana þeirra 3 vikur seinna og skammar sín ekkert fyrir það. Hlaðvarpið er í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is er heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það er fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það er ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. En ég er að segja, það vantar svo vinstrirödd núna, sérstaklega þegar vinstrimenn er allir bara svona einhvern veginn að jafna sig á þessu woke dæmi öllu, bara einhvern veginn hvert fór þetta og það er svo margir líka sem kannski voru ekkert að tjá sig en urðu bara svolítið samdöina þessu og núna þegar þetta hefur mist svona kannski meirihlutastuðning, bara hreinan, skilur við. Það er alvöru timburmenn sem þeir eru uppið núna. Þá er fólk bara eitthvað, hvað gerðist hérna? Og þú veist, og kannski þarf heilt kjörtímabil af bara engum vinstriflokk neinstaðar. Ég meina, ég veit ekki hvort að vinstrigrænir mælist núna. Þú veist, Píratar eru alla til. Samfylkingin er evrópskur miðjuflokkur. Þú veist, þeir eru ekki beinlínis að hugsa kjör verkamannsins eða þú veist, það er ekki alveg beint örugar allar anda saminist í þeirra málflutningi þó það séu orðnir mjög breið fylking þó líður manni eins og þeir séu miklu frekar fylking miðstéttarinnar. Og og ég bara bíð eftir að vinstrið finni sinn Snorra Másson eða Snorru Másdóttur sem bara getur talað skýrt og inn í hjartafólks og sagt bara þetta er ekki eðlilegt og við eigum að breyta þessu og það er auðvitað þar sem Snorri er að ná mest í gegn þegar hann bara bendir á það sem allir eru sammála, okkur er allt á ensku núna. Þú veist, og við þurfum ekki að leggja svona undir túrismann. Það er ekki nauðsynlegt. Þú veist, ég hef verið á veitingahúsi í Rússlandi, það sem bara allt var á rússnesku, það talaði enginn ensku, ég var bara að benda á matseðilinn og bara vona að mér líkaði það sem ég veið, rússnesku matur er mjög góður, skilur. Þú veist, þegar Andri Snær póstar myndum úr Quebec Daginn, þú veist, það sem KFC þarf að heita PFF, Pulley-Fried eitthvað svona og það eru bara lög í landinu að því þeir eru með málvend og þeir vilja varðveita tungumálið og þetta held ég að allir ættu að vera sammála og það er óslega hættulegt ef við ætlum að henda svona hugmyndum inn í mengi öfgahægri, því að það er ekkert öfgahægri við þetta, skilur. Það að vilja varðveita tungumálið ætti að bara vera sjálfsagt mála, þetta er allir flokkar einhvern veginn að leggja sitt, en fyrst og fremst þarf íslenska vinstrið að finna sér eitthvað sem getur talað við fólk. Er það ekki bara þú? Það er ekki lista, sko, ég er nefnilega hugsa ég er kapitalisti, ég er versmiði eigandi að hart, skilur við. Ég meina vinstrið, sko, var samt alveg hugmyndafræðilega einhverju leyti, þú veist, að öræðanar ætti að sameinast það að þú ættir að njóta góðs af þínum verkum. Þú veist, ég meina það var grunnpælingin. Þannig að sko eins og með iðnaðarmennina í Sjálfstæðisflokknum svona í kringum 1990 til 2010 var miklu vinstri sinnaðra árið 1850 heldur en nokkuð tíman hugmynd okkar í dag. Og þetta færist alltaf sko algjörlega og þú veist, ég man þegar ég var að reyna að setja minn í bandarískt stjórnmál þegar maður fór svona einhvern veginn komst við svo ára, þú veist, 13-14 ára aldur og þá spurði maður, já, eru repúblikanar, það er svona Sjálfstæðisflokkurinn og það var alveg svona nei, sko, í raun og veru eru Sjálfstæðisflokkurinn með ykkur líkari demókrötum þannig sér og maður var bara, já, það er engin vinstriflokkur í Bandaríkjunum og við virðumst vera að fljóta þangað
hægt og rólega. Ég man bara til fyrsta bitbeininu sem var umhverfisvernd, það sem við erum að leggjast á móti virkjunum og við erum alveg brjáluð út í þau og þá man ég hvort það var Pétur Tyrfingsson, ég get við rantum mér, hann segir, eru nú vinstirmenn í alvöru fannir að leggjast gegn störfum handa fólki, þú veist, eru þeir hættir að er þetta ekki lengur bitbeinið og maður hugsaði bara, þú bara gamaldags, einhvern veginn hérna, en núna, sko, ég veit ekki hvar ég stend í umhverfismál, ég veit það ekki, því ég bara, hvar sem hún kemur, ég er að flytja inn vín, pallettu og pallettu, kannski stundum 2 mánuði og við sjáum bara að fraktin er að hækka og hún er að hækka svona 20-25%. Ef flugmiðar er ekki að hækka þá veistu að flugfélagið er að borga með þeim einhvern veginn og þú sér það bara á bara hvar flugfélög standa í dag, sérstaklega í íslensku, þú veist, ef þau eru ekki hrunin þá eru þau svona allavega með smá skjálta í löpunum. Þú sér það að Play átt að borga þannig 1,2 milljarði í kolefnisskatta og maður fyrir að hugsa bara svona, er þetta sanngjarnt að við fyrir að borga svona hár verðmiði að búa á eyju? Bara í hvað fer þetta líka? Já, og erum við vandamálið? Er þetta, já, bara ef því Íslendingar myndu búa á meginlandinu þá myndi þetta hlagast, skilur. Þú veist, er það skilabóðin hérna? Þarf þessi íslenski skattur að vera svona ógeðslega hár? Og svo ferðin á veitingastaði og þú sérð veitingastaði rúlla og fara á hausinn og þú sér veitingastaði einhvern veginn fljóta og ná að meika það og það virðist, eins og ég segi, vera bara eitt viðskiptaplan sem er farið að ganga upp á Íslandi, það er að flytja inn það allra ódýrasta og selja það eins dýrt og þú mögulega getur og þetta er bara stór hættulegt og þegar Andri Snær birtir myndir af okkur forljótum húsum fyrir framan Skaftafell, þá sér maður bara, já, þetta eru einingahús sem eru fengin ódýrt og það er sama hvar þú ber niður, hvort sem er í fatnaði, í mat, húsabyggingum, hverju sem er, það er bara, við erum að skattleggja okkur í fátækt hérna, einhvern veginn. Það er einn af þessum svona menningarlega fátækt. Já, en það er líka einn af þessum svona made in China öngum að þessu. Því að sko þó svo að sé mikið aðgengi að ýmsum vörum og við svona höfum að betur heldur en flestar aðrar kynslóður undan okkur, allar reyndar. Já, við erum alltaf bara að væla hérna, ég og þú sko. Já, en málið er þar samt sko að ég velti því sem þau fyrir mér, hvað ef að Kína myndi bara hætta að selja okkur hluti? Og við myndum bara sitja uppi með fullt af viðskiptagráðum, fullt af einhverjum félagsfræðigráðum, fólk í kvíðakasti, ADHD-lyfjum sem að kann ekki neitt með fjólubláa skálaklippingar. Já. Og við myndum allir bara sitja upp með það bara, við þurfum að gera hluti sjálf. Og við værum bara með þetta fólk til þess að standa undir því. Hann verið skrifuð bókum þetta sko, Eyland sko, einhvern veginn hérna, er þetta, þú veist, eru við í alvöru í svona miklum halla? Þegar kemur, eru við að útskrifa fólk sem kann ekkert á fullu og það er tómt í iðnskólanum, skilur við? Hérna, er þetta ekki í töluvert meira jafnvægi en við höldum? Þetta er alltaf meira og meira. Það er alltaf, ég var að tala við manneskju núna fyrir ekki svo lengu. Við vorum í partíi saman og hún var að segja við mig hérna, já, við erum með hérna gervigreindina og hún var að segja bara, heyrðu, það er bara ruglað, hvað gervigreindin, ég bara setti inn nokkuð stikkorð og ég var bara komið bara geggjað ritgerð og það var bara frábært og ég var bara, þú veist, ég gæti bara eiginlega bara hreinsað hérna dagskrána út af því að ég bara fekk bara frí út af því ég gæti klárað verkefni mitt. Og hún sagði bara, já, og svo eru vinir mínir og þau bara hérna náðu að klára eitthvað verkefni genið gervigreindina og ég bara, já, þetta er því augljóslega það að við þurfum að fara aftur í hérna staðbundið nám og staðbundið próf. Já. Og hún sagði, það geti verið skyndilaust. En þá missur út allt fólk með kvíða. Og ég bara, missi ég út allt fólk með kvíða? Ég hef ekkert að gera við einhver kvíðasjúkling ef hann er ekki búin að vinna úr sínum kvíða eftir að náminu lýkur. Og við höfum ekkert að gera við fólk sem er eitthvað að væla sig alltaf í gegnum námið með því að, ég var nú bara hérna með almennun á sálfræðinni, alltaf var það hérna, að það var SÍA sem hétt almennan, þar sem að fólk þurfti að þreyta próf, þar sem þau fengu, sko ef þau fengu vitlaust, fækst ekki vitlaust bara, þú fækst líka mínus. Já. Og það, þú veist, með lengunum stundum sem árin held ég hafa verið ykkur 3, þetta var bara mjög erfitt að komast í gegnum, en það var þetta SÍAn inn í sálfræðimenntun, bara sína hversu mikið metnað og var tilbúin til að sína náminu. Og er þetta ekki í dag? Nei, svo var þetta tekið út. Af hverju? Út af því að það voru einhverju krakkar skítar sem fóru að væla yfir því að það væri svo erfitt að taka prófi og ég er með svo mikið kvíða og þetta gengur ekki til lengdar. En er ekki samfélagið eins og það er sett upp núna eins, þú veist, við höfum aldrei haft það jafn gott en við höfum aldrei búið við jafn kvíðavaldandi skilyrði.
Hlaðvarpið í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Poulsen. Poulsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Poulsen.is. Ef það stjarna í framrúðinni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðinni, Poulsen.is. Láttu græða rúðuna strax í dag. Hlaðvarpið í samstarfi við Happy Hydrate. Steinefni eru orðin mikilvægur þáttur í mínu lífi og ég ekki einu svona að grínast, ég að nota þessar vörur í alvörinu. Það ástæða fyrir því að þessir kassar hérna eru tómir. Nýjungarnar og framþróunin hjá Happy Hydrate hreint út sagt frábær. Kreatín samhliða steinefnunum, eitthvað sem að þeir bjóða upp á og ég nota að staðaldri. Eftir að ég byrjaði að nota þessar frábæru vörur að þá líður mér einfallega betri. Ég kem meiri verk og dagurinn verður betri. Dagskammtur af nauðsynlegu vítamínum, engin gervisykur og þú færð þetta í rauninni hvar sem að þú verslar. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum ef þú prófar þetta og ég mæli með að þú gerir það strax í dag. Hlaðvarpið í samstarfi við Harðfisksverkun Hrafnardals. Þetta eru gæði í gegn, kemur á roðinu, fryst einu sinni og það er nákvæmlega þannig sem að þú færðan. Steinbítur sem valsaður upp á gamla mátan og þurrkaður í vestfirsku fjallalofti. Ekki svona eitthvað þurrkklefa rugl hérna. Þetta er ekki eitthvað svona sem að molnar í höndunum heldur eru þetta bara gæði í gegn. Frábær gjöf fyrir þá sem að eiga allt, en ef þú ert að leita gjöf fyrir afa og ömmu og ert í vandræðum út af því að þau eiga allt, þá að sjálfsögðu gefur þeim bara harðfisk. Til að nálgast þessa gæða vöru þá sendur þú e-mail á hrafnadalur@proton.me. Þetta líka í lýsingu á þessum þætti þar sem þú getur einfallega séð frábæru verðin og séð alla leiðbeiningar hvernig þú nálgast þessa gæða vöru. Þú varst að eyða Instagraminu þínu. Já, það er rétt. Þú veist, það var væntanlega af kvíða við að fá kvíða, sko. Því að þetta er kvíðavaldandi dæmi. Að vera sífellt að einhvern veginn að sjá hvernig aðrir hafa það, eða hvernig þeir eru að þykjast hafa það, það er kvíðavaldandi. Að bara það að vera heima á sér og leiðast og sjá að einhverjum öðrum leiðist ekki, það er, ég fyrir rusl að sjá það, einhvern veginn, skilur við, hérna, að sífellt að spyrja sig hvað vita þau sem ég veit ekki, sem er í grunninn, einhvern veginn, hvað er ég að gera vittlust, er spurningin og oft er þetta bara tilhugsun sem vaknar í nútímans og ég held að það verði ekki bæði haldið og sleppt, sko, því að, hérna, þetta er, við erum á svo miklum hraða núna sem samfélag að getum við haft þá bara svona erfið próf samhliða, getum við látið eins og við séum ekki að leyfa kvíðanum að éta ungviðið okkar einhvern veginn. Þetta er bara svona, ég er aldrei pælt í þessu, ég bara velti þessu upp hér og nú, hérna, þú veist, myndi þetta rétta sig sjálft af ef prófin væru svona erfið eða myndu bara sálfræðingar hverfa og fólk væri komið bara í að láta hérna gervigreindina sálgreina sig. Sko, nú erum við báðir menn hnefaleika. Já. Og það, eins og þú veist, að stíga upp í hring er bara einhver tilfinningarússíbani. Já. Það er eftirvænting, svo rétt fyrir áður nú stígur upp í hring og bara kemur rosa kvíði. Þú reynir svona að vinna úr honum áður nú ferð inn í horn og svo er bara fyrsta lotan taugaáfall, önnur lotan, minna, þriðja, bara skiptir engum máli hvað vinnur og tapar. Nákvæmlega. Ég er hér núna, allt er gott. Nákvæmlega. Og svo, þú veist, og eins og ég segi, þegar ég hugsa út í þetta, og það er ástæðan fyrir því ég hef svona gaman af hnefalekum. Það er ekki endilega hnefaleginni sjálfur, þó svo að sé það líka. En mér finnst þetta, þú veist, félagsfræðilega, svo ótrúlega ávanabindandi fyrir mig persónulega. Bæði það hvernig mannesku ég er að skapa, sem ég er að þjálfa, en líka bara, þú veist, hvað gerist í bardaganum, skilur. Hvers konar áskoranir geta komið svo í kjölfarið sem ég geta bara tekist á við. Ég held að þetta sé öllum íþróttum, að svona börn fái þjálfun í þessu öllum íþróttum. Eitthvað var að benda á að þeir sem æfa fótbolta, það er sífellt verið að gagnrýna á. Það er sífellt verið að gagnrýna á og þeir fá svona mikrodós af niðurbroti, einhvern veginn. Á hverju einustu æfingu, í hverjum einasta leik, þá er eitthvað skammaður, það er eitthvað sem vann vinnuna sína ekki rétt, þú veist, hérna, akkur þetta standa þarna þegar átt að standa þarna, hérna, farið framar á völlin, það er eitthvað svona, og þetta er mannbænandi. Mannbætandi. Já, það er að segja. Þetta er mannbænandi. Og ég svona hef bara komist að því, einhvern veginn á því að fylgjast með börnunum mínum í þessu og hérna, og bara þegar dóttir mín kvartar yfir því að píanókennarinn sinn hafi skammað sig, ég hugsa bara gott.
þetta er frábært og svona á þetta að vera og þá ekki bara brosa þegar slegin er feilnóta sko, eða þú dettur úr takti eða eitthvað en á samanskap ég ekki að taka þeim samfélagsmiðla sem kannski stóru mistökin ég einhvern veginn að bæla niður kvíða á einum stannum og magna hann upp á hinum. Það reyndar, já, það ágætis punktur sko. Ég samt þetta ótrúlega skrítið sko. Ég til að það sé svolítið rétt ég reyndar hætti ekki á Instagram út af kvíða bara út af því að ég hef annað að gera og ég var að eyða tíma þarna og það óskynsamlegt. Það ekkert, ég finn ekki samfélagsmiðlar ekki vera kvíðavaldandi. Ekki neitt? Nei. Enda, þú veist, hefði ég tekist á við stærri áskorunir heldur en það að vera inn á samfélagsmiðlum og sjá vini mína skemmta sér án mín. Ég get alveg talað svona hispurslaust samfélagsmiðla og sagt að þetta hefur aldrei böggað mig nema auðvitað fyrir allt of mikil tími í þetta en svo maður einhvern veginn ég í kaup og sölu á sjálfu mér einhvern veginn hann að ég get ekki alveg kúplað mig út og þetta en ég var heldur ekki unglingur þegar þetta var í gangi og ég get bara rétt ímynda mér bara það ég man bara maður leit oft í kringus í bekknum og maður bara, hvað Maggi? Bara hann fór til Flórida með foreldrum sínum og maður bara það var alveg bara þá fann maður til öfundar og bara ég fer alltaf til Flórida, sérstaklega ekki hávetur og svona en ég get ímyndað mér að þetta sé svona allan daginn, stöðugt þú bara vaknar við þetta og hugsa bara jæja og ég bara segi að þetta er snúið ástand í dag og Það er geggjuð analógía. Er það ekki? Jú, því ég man eftir þessu sjálfu líka. Þegar einhver fóru, langa helgi og hvert ætti að fara, jafnvel bara út á land, þeir eru að fara á Akureyri. Maður er bara, það er aldrei farið til Akureyri hér. Þú veist, þetta er svona, ég líka bara að reyna að setja mig, þú veist, talandi félagsæði, að setja sig í spór annarra, fyrir stehen. Þú veist, þetta þarf maður að gera og en náttúrulega ég er ekki með svör en við sjáum það að Danmörk er að fara að stíga stórt skref í að banna unglingum með það ekki bara inn á 16 ára þeir ætla að gera Ástralir held ég líka það er fleiri að fara að sko. Hvað segir þú? Ég segi bara já og mér hefur alltaf fundist sko, líka ég gagnrýndur eitthvað maður frelsisins já en börn eru heimsk já. Og við getum gert ráð fyrir því við erum mjög vitlaus og það er allt í lagi. Ég segi þetta svo oft en ég menna að það horfir ekki tilbaka þú veist við vorum með eitthvað barnaþing daginn svona börn áttu að vera að skikka stjórnmálamenn til að vera hlusta á sig og eitthvað ég bara átti að láta hlusta börnin en þau ekki vera stefnumarkandi aðili þú veist það horfir ekki tilbaka og bara Dóri 18 ára okkur var ekki tekið meira marka segi það nú sko ég meiri þess að bara til að taka lítið dæmi ég ákvað að taka fjárfestingaráðum frá syni mínum daginn hann er sem sagt fastur í algoritma helvítis eitthvað skonar, það sem bara menn að selja námskeið í Dubai eru bara, þú veist, mjög algengt dæmi sko. Hvar skrifa ég? Já, einmitt og en hann sagði við mig þú verður að kaupa XRP kryptóið, það er að fara að springa út sko og leiðan fór að segja það, þá heyrði símiðan náttúrulega hann allt í hennu byrja að reddit einhvern veginn að gefa mér updates á hvað einhverjir sko markaðsanalistar með sko hálstatú eru að segja eitthvað um möguleika XRP hann ég ákvað bara að setja þú veist 50.000 skall í XRP bara að því hann segir mér að það var eitthvað dagsendingan 27. nóvember mun XRP vera fært í lög að það sé gjaldmiðl sem bankar taka marka þetta var líka eitthvað svona bara ég hugsaði bara ég skal gera þetta XRP bara lækkað síðan sko þessi 50 skall er hann svona 38 skall núna sko og hann að ég er ekki alveg þú veist ég bara þú veist börn að fá vitlausar upplýsingar þau eru að upplifa sig í samkeppni sem þau einhvern veginn við önnur börn sem þau ráða ekkert við samkeppnin einhvern veginn er bara til þess að þau missi einhvern veginn álit á foreldur sínum eða eitthvað Þannig að ég held að þetta sé þið besta mál að stróka þetta út. Já, ég líka bara, þú veist, þegar maður hugsar út, ég held að flestir sem eru á okkar aldri í dag og kannski örlítið eldri, ég held að ég hafi verið svona cut-off point út af því að samfélagsmiðlar eru að koma þegar ég er 16. Þannig ég er að upplifa þetta eins og ef það væri bann til 16 ára. Og
maður veldi alltaf fyrir sér, þú veist að segja þetta allir bara, já, þú veist, það hefur verið hræðilegt, ég hef ekki verið til í að upplifa þessa tíma og þá bara hugsa maður, af hverju erum við þá að láta það upplifa þessa tíma? Ég veit það, þetta er og svo er auðvitað, meina, já, þau mega en ekki ég og ég meina í tilfelli dóttur minnar og segir hún, já, mér langar að byrja á TikTok og við segjum, er ykkur í bekkninum á TikTok? Já, þau eru allir TikTok og við hringjum í foreldra eins og spyrjum, er hún á TikTok? Sér, nei, hún má ekki fara á TikTok strax og svo segir við dóttur minn þetta, já, hún er ekki á TikTok og þá segir, já, hún er víst á TikTok bara fóreldrarnir veit ekki að því þannig að vill ég frekar fylgjast með þessu og einhvern veginn vera meðvitaður hvað hún er að gera eða vill ég hún fara á bak við mig og vil ég kenna barninu lævísi einhvern veginn með því að vera harður af því að býr í mér veggspjald sem var hjá ofnæmislækninu mínum það læra börn sem þau búa við, það barn sem býr við hörku lærir fólsku, það barn sem býr við þetta lærir þetta og ég bara sjaldan séð veggspjald sem hefur resonerað jafn vel við í hjartalega mitt einhvern veginn. Þannig að þú veist, maður er líka í klemmu þar, sko. Vill maður upplifa barnið sitt út úr þegar kom að því að banna einhverja samfélagsmiðla í einhverjum árgangi og allir voru bara, já, bara bönnum þetta strax og þá voru nokkri foreldrar sem kommentuðu bara væri hægt að minnka þetta frekar því að dóttir mín er ekkert framfærin, hún er henni líður illa í margmenni en hún hefur virkilega fundið sér rödd þarna í samskiptum við krakkana og bara einhvern veginn hefur eignast vin út á þetta og líður vel í þessum samskiptum. Ég hef heyrt þetta, ég pínu hænan ekkið þannig. Já. Ég veit ekki, sko, við erum alltaf að tala um það hvað krakkar síðanir illafærir félagslega og sumir að sjálfsögðu og hefur alltaf verið, eru bara misgóðir í því. Ég held samt alveg að hluti af þessu sé líka að krakkar síðanir verri út af samfélagsmiðlum og þannig að þessi krakki sem þarf að vera samfélagsmiðlum til að takast á við félagseinangrun kannski þar út af samfélagsmiðlum og þá ertu komin í einhvern endalausan spíral og ég segi þetta alltaf á krakkan, sko, ég held að það sé rétt, sko, sem einhverjir sem er örugglega að hlusta núna myndi gagnrýna okkar málflutning þetta sem að segja bara að þú getur ekkert að vera banda það þarf að takast á öðruvísi, það þarf að kenna þeim að nota ég held að það þurfu ekki að kenna þeim að nota en ég held aftur á móti að það þurfu að vera félagslega svona heimskulegt að vera inn á þessu eins og ég segi alltaf við krakkana núna til dæmis þegar ég er að þjálfa ólingana mína og segi alltaf bara við þeim heyrðu, þið sem eru meiri skjátími þið meiri heimska þú persónulega verður heimskari heldur en hefðir annars orðið og þau eru bara núna, komið hjá mér, bara Tóti, sjá hvað ég kom með skjátíma, ég kom með klukkutíma í skjátíma. Og það eru bara úlingar sem eru 15-16, komið með klukkutíma og 1,5 í skjátíma og það ég er alltaf töðið með þessu. Að kaupa eða selja húsnæði er ein stærsta ákvörðun lífsins. Þess vegna skiptir máli að hafa ekki bara sölumann heldur ráðgjafa þér við hlið. Hlaðvarpið fjallar mikið húsnæðismál og því er það í samstarfi við þá færustu í geiranum hjá fasteignasölunni Pálsson. Pálsson fasteignasala leggur áherslu á persónulega þjónustu, fagmennsku og gagnsæi. Notast við sérstaka ferla sem að tryggja það að bæði kaupendur og seljendur vita upp á hár hvernig að þessu er staðið. Allt frá undirbúningi myndatöku til loka sölunar. Boðið upp á fría ráðgjöf og verkfæri eins og eignavakt.is sem sér til þess að þú missir aldrei af réttu eigninni og verðmat.is sem hjálpa þér að taka upplýsta ákvörðun verð. Heimsæktu pálssonfasteignasala.is og fáðu þína persónulegu ráðgjöf strax í dag. Þetta er það sama og ég oft segi bara nennið að tjekka hvað hefur verið á mikið í símanum undan daga og þau gera það og ég segi að þetta er tíminn sem eru að eyða í ekki neitt á dag. Og ég er svona meira sem farin að taka í fagnandi þegar ég heyri að þessi verið að spila tölvuleik heima. Þú veist, en ekki verið að skoða eitthvað. Af því að það er þrautalausnir, það er oft miklu skemmtilegri og eðlilegri samskipti sem fylgja því út með eitthvað á hinni línunni. Nei, ekki vera þarna og svona en ég man hvað manni fannst það skemmandi einu sinni, hann kannski er þetta eitthvað lína sem er alltaf að færast en er kannski á flökti. Ég sammálaðir þar, töluleikir er töluskári. Í COVID reyndist þeir vera bara algjör snill þegar börn voru lokuð inni og allt í einu mamma bara heyra gauðra bara, fara bakvið, hann er með haglabissum. Þetta er gott. En nei, það kannski leiðilt að vera kvartið í engi sem er lausnir og vera svo með enga lausn á þessu samfélagsmiðladæmi að því maður hélt kannski að þetta myndi detta úr tísku. Þetta mun gera það, sko. Ég held það, ég er bjartsýn gagnvart því. Því að þú finnur alveg áþreifanlega, segjum svo að þú ert kannski búin að eiga
hún er veikur 2-3 daga, dettur í mikið í símanum, það framlengist, þú veist, eins og þegar þú ætlar að vera með cheat day, Já, þú alltaf skilur, já, heyrðu, ég er með cheat day núna, ég ætla að grafka í mig. Já, hann er til hádegis og mánudag. já, akkurat. Og þetta er pínu þannig, maður finnur alveg, maður verður töluvert heimskari. Ég bara ég finn dagamenn á þessu, sko. Ef ég er búin að vera mikið í símanum. Ég bara ég ætlaði að horfa á eitthvað mjög spes í gær. Ég ætlaði að setjast niður og horfa á eitthvað ákveðin þátt af Game of Thrones sem ég hafi verið að lesa varðandi breytingar á bókinni og svona. By the way, við erum búin að vera að spjalla saman, en ég er bara búin að hugsa að Pepsi Max er farið að smakkast eins og Pepsi. Aha. Og Pepsi náttúrulega er komið 4 grömm af sykri, skilur, hann að þannig verið að eiga við mig einhvern veginn. Hann er línunar, að vinna með algrímið. Já, ekki nógu skýrar, sko. En ég endaði á því að vera að horfa á YouTube Shorts þangað til ég fór að sofa, og ég var eins og sprungin bláðra bara þegar ég fór að sofa. Ég var búin að sjá svo mikið af 30 sekundum af einhverju, ég var að lá í sófanum eins og svín með hundi við hliðina á mér einhvern veginn, og ég ætla bara aldrei að gera þetta aftur. Þetta er hræðilegt. Já, en ég veit að ég mun falla í grifinu einhvern veginn, af því, þú veist, þegar gerfugrindin eru betri, þegar í gær fann ég bara, já, viltu sjá flott atriði og Game of Thrones, hvað segir þetta hérna atriði, og ég bara, já, þetta er geðveikt atriði. Svo kemur næsta, ég bara, þetta var geðveikt atriði, og svo fattar algrímið að ég er greinilega stiltur inn á einhvern karakter, skilur, hann að ég fæ allt með honum, og ég vil ekki ráta að spila svona með mig. Þú veist, ég vil ennþá uppgöta eitthvað sjálfur, en ekki að tölvan sé búin að uppgöta það hvað ég vilji áður en ég sest við hana, einhvern veginn. Mér finnst þú, ég veit ekki af hverju, en mér líður eins og það sé verið að spila með mig, og þá bara fer ég út. Ég dett ekki inn í þetta skroldæmi, sko. Ég, sko, en varðandi gervigrindina, þú veist, oft þú veist, ég á ennþá eftir að sjá hvað hún nýtist mér fullkomlega. Ég er að skrifa bók núna og ég hendi henni í gervigrindinu og sagði, geðu mig mynd af öllum aðalpersónunum, og hún bara teiknaði þetta með mynd af aðalpersónunum bara eftir að hafa lesið 60 blaðsíður, og það var inspirerandi að sjá aðalpersónunar, að sjá stemninguna sem hún setti yfir allt einhvern veginn, og var allt miklu drungalegri en ég hélt, og ég hugsaði, vá, þarna sagði gervigrindin mér eitthvað sem ég kannski vissi ekki alveg, og en gaman. En svo þegar maður fer að segja henni, já, hvað finnst þér það sem ég verið að skrifa, þá færðu svo mikinn serióspakka ritstjórn einhvern veginn sem er eitthvað, já, ég myndi stytta þennan gamla, hann er svolítið langur hlutfallslega með við hinn, þetta eru bara 60 síður, skilur, þetta verður 180 lókum, ég sagði þér það, þá er hún einhvern veginn, ekki alveg nógu snjöll, skilur við, og fyrir utan það, hún alltaf, ég læti hana þýða sem líka oft gott, sko, en þá fyrir hún oft stundum að bæta við hlutum, sko, og hún er ömurlegt skáld, sko. Ég segi alltaf bara þýddu bara, ekki neitt annað. Já, ég alltaf, og ekki bæta henni við, ekkert mál. En svo er maður líka náttúrulega spenntur að sjá hvert þetta fer, sko, og ég, þú veist, hefur þessi myndbandið af Will Smith, þannig að ég ætla spagetti. Nei. Sem sagt, þeir fyrir svona hálfa ári síðan eða 1 ári síðan, þá sagði eitthvað svona, ok, ég baði gervigrindinum að gera myndband af Will Smith að geta spagetti, og það bara, þú veist, það leit hræðilega út, skilur, það var bara eitthvað, það var eins og að geta fingurnar á sér og bara eitthvað, þú veist, það var bara eitthvað geðveiki, en svo ári seinna þá var þetta bara Will Smith að geta spagetti, og ég spyr mig, þú veist, get ég eitthvað tímann sagt við gervigrindina bara, sýndu mér Njálu the movie núna, og þú færð bara Njálu frá A til Ö í teiknari eða lifandi hreyfingum, skilur við, og er það spennandi eða er það hræðilegt, erum við að missa eitthvað þarna, þú veist, ég er spenntur fyrir svona tækninýjungum, af því að þú veist, þú getur beðið gervigrindin að skrifa eins og Hemingway, en hún skrifar aldrei eins og Hemingway, skilur við, hún fattar ekki hvað hann er að gera, skilur við, hún fattar ekki niðursöðuna í orðunum, og hún fattar ekki, þú veist, í blaðamennsku var alltaf að tala um skrifa eins og Hemingway, skrifa knaft, skrifa stutt, noti lítið til að lýsa miklu, og þetta, og hún skilur tónin, skilur, en hún skilur ekki meininguna á bakveða, hún skilur ekki ósýnilega rýmið milli orðana og hvernig þau eru soðið niður, skilur, og hann að þetta fær aldrei sömu merkingu. Já, þetta er eitthvað sem hefur verið rætt það sem að, sko, gervigrindin veit hvað hún á að gera, hún veit ekki af hverju hún á að gera það. Nei, einmitt, og þess vegna verður hún svolítið svona merkingarlaus ennþá.
og þú veist, verður hryllilegt þegar hún fattar þetta einhvern veginn eða ekki þú veist, þú veist, mun gervigreindin fara að stýra þjóðfélögum eitthvað leyti, skilur ættu við að spurja gervigreindina hvað er besta skrefið fyrir Ísland í umhverfismálum, er hún woke eða er hún, þú veist, er hún hægri sinnuð, skilur Það mun bara vera allur gangur á því, það mun bara vera munur á Grok og ChatGPT og öllu þessu dæmi. Það er alltaf best að Grok vera að vera bara eitthvað hjóli í Ísrael og eitthvað svona, hún þarf að slökkva á henni, skilur þá finnst mér svona, ok, þetta er orðið ofrýl ef hún er farin að vera eitthvað svona þyrnir í augum þeirra sem sköpuð hana, þá svona hugsa ég bara Terminator 2, skilur Já Hlaðvarp í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það er ekki hægt að setja verðmið á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því er mikilvægt að huga að báðu og það er nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fossalsi 13 en þar er opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is, græja þetta fyrir þig. Talandi það reyndar, þegar þú nefndir fótboltamennina áðan. Já. Og strax og þú nefndir það, þá byrjaði ég að hugsa Hönnu Björg Vilhjálmsdóttur, KSÍ, og hann hvað hann aftur hjá KSÍ, hann yfirmaðurinn sem að þurfti að víkja. Stóluðu mér. Nei, allavega. Fyrir þann tíma. Þá var alltaf verið að fá fótboltamenn til að vera fyrirmyndir, 2016, Já. þá voru það svo mikla fyrirmyndir. Það var stundum verið einhvern veginn að taka púls á íþróttamönnum, fótboltamönnum og öðrum það hvað þeim bara fyndist samfélagsmál. Já. Og það ertu með svona einhverja stundum stráka rétt skriðina yfir tvítugt sem voru einhvern veginn ákveðinir siðgæðisvísar í því hvernig við ættum að haga samfélaginu. Mér finnst reyndar og ég ætla ekki að kasta þér undir vagnin með því að þú þekkir mikið af þessu fólki, en þú veist bara svona tónlistamenn og listamenn almennt, að þeir séu með betri putta á púlsinum heldur en bara einhver pípari. Ég hef aldrei skilið þetta. Þú hefur ekki skilið þetta? Nei, ég hef ekki skilið þetta. Mér finnst oft bara það sem greinir góðan listamann frá slæmum og ég er ekki að segja að pípara geta ekki verið með puttan á púlsinum eitthvað feitt, en það er einmitt þessi svona samskipti og samstuð við tíðarandan og sem mér finnst svona þeir bestu einhvern veginn, þannig er ég bara ok, þessi maður gets it, skilur þú veist, þú veist, mér finnst vangaveltur Steinasbraga gervigreind og og samfélagið í síðustu 3 bókunum hans, mér finnst mér margfalt áhugaverðir en ég hef séð eitthvað samfélagsrýni skrifa eða komið fram í eitthvað podcasti, skilur þú veist, þú veist, þar finnst mér hann vera komin að eitthvað sem ég vissi ekki, skilur, sem ég skildi ekki, mér finnst hann hafa, þú veist, að stinga í samband, skilur, þetta er mikið talað í leikhúsheiminum, bara við ætlum að taka Hamlet og bara stinga honum í samband við nútímann, sem er það sem við eigum að gera, skilur, en hversu vel er það gert, skilur, og þarna fannst mér, þú veist, þessar hugmyndir sem við erum að tala smá eins og við séum gullleitamenn einhvern veginn svona hafa fengið miklu stærra samhengi og ég hræddar við gervigreindina eftir að hafa lesið þetta og hvort sem það sé rétt eða rangt en það er ekki þar með sagt að allir listamenn séu góðir í þessu, það séu betri séu með meira puttan á púlsinum en einhverjir aðrir. Þú veist, Bubbi Morthens er frábært dæmi þetta. Það var einhver sem listi honum sem bara Bubbi Morthens er eins og, þú veist, ég dyrka Bubbi Morthens og en hann sagði Bubbi Morthens er eins og kúkur, skilur, hann flýtur alltaf ofan á því samfélagi sem er.
Þannig að þegar við vorum í útrás og þegar það var allt í gangi, þá var Bubbi Mortens bara mættur hérna með big band að taka bara hrognir að koma í hérna einhverjum svona milla búning, hann bara í smoking og læti og Range Rover og með dýrsólgleru og bara hérna í lagsveiði og svona glitnir og svo þegar kreppir að einhvern veginn þá verður Bubbi hann alltaf samfélagið sem á bakveðan skilur og það það sem ég finnst gera hann svo ótrúlega sem listamann svo verður hann auðvitað eldri og eldri einhvern veginn og kannski aðeins missir touchið en það alltaf einhver óneitanlegur sannleiki fyrir það sem Bubbi representa núna skilur, af því að hann spegill á samfélagið sitt og ef okkur finnst hann eitthvað hallaræslegur þá það kannski að því samfélagið orðið drullu hallærislegt sem á bakveðan og það sem við gerum svona stórkostlega ég man að Erpur Eyvindarsson skilur, ég man að ég tók eins og viðtal við hann og þá var rapp einhvern veginn ekki alveg eins mikill í tísku og átti eftir að vera og hann sagði, það skipti mig engu máli hvort að rapp sé í tísku eða ekki því það alltaf gaman hjá okkur það alltaf partí hérna skilur og þá fattaði ég Erpur var rappstjarnan Erpur sama rappstjarnan þegar hann skemmtir á kútmaðakvöldi í Vestmannaeyjum og hann þegar hann skemmtir í Laugardalshöll og þess vegna hann uník skilur og Erpur átti að verða þessi vinstri leiðtogi hann vildi það ekki Nei. Hversu oft heldur að þeim manni hefur verið boðið að vera á lista eitthvað staðar vera ofarlega á lista eitthvað staðar ég veit ekki, kannski þetta ákall Erpur, vinstri menn þurfa á það að halda þau þurfa að hispuslega gaur sem þorir einhvern veginn að segja og tala hann í hjörtu fólks skilur, kannski hans svarið okkur en hann náttúrulega ungu maður í dag Nei, hann fullarinn hann satt haga sér eins og hann sé ungur alltaf gaman og ég skal segja þér þegar ég var 28 ára að kaupa mér minn fyrsta vaxjakka þá hugsaði ég mikið getur hann Erpur alltaf látið eins og þessi ungur nú hann fertur og ég hugsa bara hvað veit hann sem ég veit ekki akkur getur hann þetta og og margt svona en já, hann náði komið með þetta í hring við fórum í smá, við erum aftur komin í leiðtogaleysið og við auglýsum eftir leiðtoga þú sem hittir fólk hvar ljóstýru að finna á vinstrikantinum Jökull Sólberg sjá með mér í menntaskóla já, hann sterkur ég veit, það svo erfitt Sólveig Anna náttúrulega Sólveig Anna sem alveg að hvítfá sig af vókdæminu núna já, og bara ekki seinna vænna út af því að þetta var náttúrulega bara eitthvað þetta eru mestu timburmenn sem náttúrulega vinstri menn eru að upplifa með þessar sérstöku tilvitnanir sem hún var að taka frá karlmennskunni ég alveg upplifði mig sem að hafa lesið þetta fyrir nokkrum árum þetta var svona nokkur ára gamalt eða ekki sem hún var að deila og þetta hafi ekki stuðað mig þá en núna var ég að lesa það maður bara eitthvað maður las þetta bara svona eins og tweet frá einhverjum andlipa á Twitter þar sem maður var bara þetta eru öfgar maður ég alltaf að reyna að segja ég alltaf að reyna að finna hlutina sem við erum að tala eftir 4 ár þess vegna ætla ég ekki stjórnmál út af því að mér finnst ekkert gaman að tala hlutina sem að gerast akkurat í dag heldur svona meira það sem við erum að fara að tala og minn svona helsti leiðarvísir í að finna út hvað það að tala við fólk einhverja hluti og til dæmis ef það að tala það opinberlega í góðra vina hópi þá talar það ákveðin máta svo þegar maður hittar í prívat þá segir það eitthvað allt annað það er sama með karlmennskuna skilur viltu að karlmennskan sé að koma inn með einhverja bók þriðjuvaktina til þess að haga samskiptum þínum samskiptum við konuna þína ákveðin máta og fólk var bara nei, þetta geðsýki þannig að maður viss allan tíman að það myndi einhvern veginn vinda ofan að þessu og þessi svona árafarming miðflokksins myndi einhvern veginn ná að springa út hvort að þeir munu ná að svona viðhalda því eða hvort að sjálfstæðisflokkurinn kemur með eitthvað eða hvort að jafnvel Framsókn kemur til með að breytast eitthvað þannig en ándjóks karlmennskan og þriðjavaktin heldurðu að í kjölfar allar þessar umræðu og pósta og meininga að karlmenn taki minni þátt í þriðjavaktinni eða meiri og ég ekki að segja hvort þið séu sammála þóstinni eða heldur þessi umræða hafa orðið til þess að þið taki minni þátt eða meiri ég held meiri
það gæti verið að það sé meiri, ég veit það ekki. Ég hef ekki breytt mínum svona samskipti við konuna mína, en ég aftur á móti held að jafnvel þó það sé meira, að þá bjó Þorsteinn Maff Einarsson til Snorra Másson að einhverju leyti. Ég held að þetta hafi út af því að pendullinn fór á ákveðna leið og sko Þorsteinn Maff tók hann og sko reif hann lengra upp og bara sá til þess bara að bara hann færi inn í teygjuna bara til hans að myndi sveiflast tilbaka. Þannig að þetta var ekki svona venjulegu pendull sem svona sveiflast í venjulegum, heldur Þorsteinn Maff tók bara og ítt honum miklu lengra en fólk var tilbúið til þess að fara og þar að leiðandi séu við sjá þennan sving. Þannig að jafnvel þó að sé eitthvað meira á þriðjuvættinni að þá var þetta vibe shift mikið til komið út af dellunni í þessu. Ég alveg sammála því en að kalla eftir því að hlutir séu alltaf í jafnvægi er náttúrulega ómögulegt, skilur við. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem að veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim er Alvöru Bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það er nákvæmlega sem Alvöru Bón gerir. Fer með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á Alvöru Bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru Bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsur sem er ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Og ef við hugsum pendulinn sem, ég veit það ekki, gröfuskóflu á sveiflu, þá ímyndaði mér að úr öllum þessum vóköfgum hafa eitthvað gott fyllt með. Þú veist, að núna þegar við förum til hægri hérna og förum aftur á miðuna, þá mögulega séu til kallmenn sem taki aðeins meiri þátt í þriðjuvaktinni og svona endurskilgreini hérna hlutverk sitt inn á heimilinu og svo förum við lengst til hægri einhvern veginn og með anduðu útlendingum og allt þetta en ég held að þegar við förum aftur inn á miðuna þá eru við samt sem áður einhverjum gráðum nær jafnvægi. Algjörlega ósammála. Þú ert algjörlega ósammála. Út af því að þetta... Þú heldur hún sé alltaf bara hún komið tóm tilbaka. Nei, þú bara ert að fylla inn í eyður þar sem að þú átt ekki rétt á að fylla í, sko. Út af því að þannig er tala vókið annars vegar og þú ert tala framfæri hins vegar. Ég held til dæmis eins og með samskipti kynjana og kynferðisafbrot sem kom hann upp á 2017, Me Too og það var fleira, svo kom Black Lives Matter og svona fleiri dæmi. Það sem að Woki gerði var náttúrulega að láta fólk frá óbeit á þessum samræðum og eins og með Me Too þá var alltaf bara, heyrðu, við þurfum að eiga betri samræður hérna kynferðisafbrot og það þurfti ekki Wokið til þess að betur þetta það. Við höfum alltaf verið í framförum óháð Wokinu. Hins vegar vorum við komin í þann hérna veruleika þar sem að var bara hérna einhver í þjóðleikhúsinu eins og Atli eða eitthvað þannig var alltaf komin í þann bara veruleika bara hérna, heyrðu, það er einhverjar konur hérna ásakað þig og ég veit ekkert þetta mál. Það geti vel verið að ég sé að fara með fleipur þetta mál. Ég ætla bara að taka þessum dæmi út af því að þannig virtist að vera fyrir mér. Og hann segir, bara, hvað er í gangi hérna? Og hann vissi ekkert upp á þessu sökina, hann vissi ekki hvað var í gangi, en aftur á móti þá mátti hann ekki vita neitt þetta mál, hans eigin mál, hann mátti ekki vita hverjum hann átt að brjóta á eða hvað hefði átt að gerast, en hann var aftur á móti bara rekinn. Og þannig ertu komið með einhvern svona kafkaeskan veruleika, þar sem að þú veist ekki einu sinni hvað afbrotið er og veist ekki hvað, hérna, þú getur ekki borið hönd fyrir höfuð þér og það voru svona trilljón svona dæmi, þar sem að var bara, heyrðu, já, Dóri sagði nú einhver klúran brandara hérna árið 2015, bara er það ekki rétt? Jú, það er hann að skrifa, já, hvað finnst okkur það? Hefur hann bætt ráð sitt, eigum við ekki að vera með svona intervention? Ég held að þetta hafi ekki þurft Wokið, jafnvel ef við tökum með dæmi Atla eða eitthvað þannig, ég held að Wokið hafi einmitt verið ástæðan fyrir því að fólk fekk óbeit á þessu og við mistum tækifærið á því að eiga heilbrigðar samræður það, hvernig samskipti kynjanna eiga að vera. Ég held að við séum þar núna. Hvar? Ég held að með þetta í farteskinu á leiðinni núna til hægri
að þá séum við að eiga þessar samræður að við séum í syntesunni einhvern veginn núna og allir séu aðeins með þetta. Þurftum við bókin? Ég veit ekkit hvað við þurftum og hvað við þurftum ekki, en ég veit bara hvað gerðist, skilurðu, og ég ætla ekki að afskrifa það sem bara þetta var allt verið hjóm. Þetta var allt verið bull og þetta voru geðsjúkir vinstri menn powertripping einhvern veginn og en það var hluti af þessu? Það var hluti af þessu og ég meina samviskubit þú veist er agalegt og skömm er agaleg og bara biblían fjallar þú veist, og við viljum ekki innræta skömm í börnin okkar né samviskubiti við viljum þú veist, og allt þetta að við eigum bara vakna til dagsins á hverjum einasta degi með bara þær þungu byrðar á okkur þú veist, ég er á móti því skilur, ég er ekki sammála því en ég mögulega þurfti þessa umræðu og þurfti þessar öfgar til þess að mynda mig skoðun. Ég hef aldrei skilið, ég veit það ekki, kannski er ég of næf, en ég var aldrei skilið þetta bara, já við þurfum þessar öfgar til þess að þetta er sama eins og með Hildi Lillendal, það var alltaf já við þurftum túrblóði strætó til þess einhvern veginn af raunverulega samræður það svona stöðu konunnar í samfélaginu, ég bara, er það? Þurftum við það? Ég ætla ekki að segja alveg hvað við sem samfélag þurftum en svona ef ég horfi á þetta allt og allt sem fór í gegnum hann og alla umræðu kyn og eitthvað svona þá er ég mögulega fróðari en ekki heimskari eftir þetta allt af því að ég þurfti líka bara að spurja mig og þú veist og meina ég var sammála hlutum einu sem ég er ekki sammála núna og það er þroski, það er framfarir, það er einhvern veginn þannig að ég ætla ekki að segja eitthvað, já við þurftum þessu samfélag, þetta er bara nauðsynlegt ég ætla alls ekki að segja það, en ég ætla að segja svona þegar öllu er á botninn hvolft þá held ég að þetta hafi ekki gert okkur endilega andlega fátækari núna eru á leiðin eitthvert og ég ætla að haldi þá bjartsýni að sú vegferð gerir okkur heldur ekki andlega fátækari heldur að við snúum tilbaka úr því eitthvað staðarinn á miðuna áður en við sveiflumst í næstu ást aðeins klárari og það er mín heimsýn lífsýn. Já, ég er sammálar, ég er bjartsýn líka en það er veiki sko það er förum aðeins aftur yfir leiðtogana út af því að það sem ég hugsaði líka þegar ég fór yfir fótboltamenn og aðra það er eiginlega sko að leiðtogar sem eru sko og hafa einhvern veginn staðið af sér þessa bylgju, ég meina Hjörvar Hafliða er leiðtogi Hjörvar Hafliðason sem var skráður í Vinstri græna í Kópavogi en það má ekki segja það hann er alltaf stjórnmálafræðingur, þú veist það Já, ég vissi það endur en ég vissi ekki að þetta var Vinstri græna hann var strýtt á sig Auðun Blöndal Steindi Junior og þú veist þeir myndu geta farið í stjórn þú varst það sjálfa líka þú ert í rauninni hluti af þessu mengi Já. Og þú veist, það sé verið að reyna að fá þig á lista og sjálfstæðisflokknum. Og var reynd að fá mig á Berta framtíð fyrir mörgum ára síðan, í topp 3. Já, og þú veist, þetta er leiðtogar í dag, er einhvern veginn ekki endilega stjórnmálags eðlis. Ég vil jafnvel meina eftir að Bjarni Ben fór, að þá er enginn svona, þú veist, það er Kristrún, vissulega, en ekki eins og Bjarni var. Kristrún er svo óumdeild og hún gefur svo lítið færi á sér að meira þess að þeir eitthvað hneykslast og pirrast mikið á henni þá er maður bara eitthvað, já, getum við ekki talað um eitthvað annað en ég heyrði alltaf Kristrún Frostadóttir er með plan til að laga húsnæðismarkaðinn ég er ekkit viss að ég á eftir að sjá það gerast ég á eftir að sjá eitthvað stingu upp á eitthvað laust sem meikar sens þar en ég heyrði einu sinni mjög gáðan mann segja, mann sem þurfti bara að lesa sko Wikipedia færslu forseta Íslands til að koma með sko mjög djúpar greiningar stjórnskipulegt hlutverk og hvað það skarast einhvern veginn. Hann sagði einu sinni, þetta er útlendingur, hann er oft gaman að þeir sem býr á Íslandi. Hann sagði starf forsætisráðherra, hvort sem hann til vinstri hægri og hvort sem hann viti það eða ekki, er að halda húsnæðisverðið háa á Íslandi. Það er eina döfum þess. Því að án þess, þá hrynur þetta samfélag. Ef þessi steypa hækkar ekki og hækkar í verði þá mun ekkert gerast hérna skilur þá ímyndaði bara húsnæðismarkaður myndi helmingast skilur það væri bilað sko einhvern veginn
og ég hef alltaf hugsað þetta einhvern veginn, já, hvort sem að forsætisráðherrann viti það eða ekki, þá er það sem hann er að gera. Það mun alltaf að lækka, held ég. Ég var að tala við Þórð Pálsson sem í þættinum þetta sem ég var bara gefið í dag og við erum að tala saman 9. desember og hann og ég erum bara sammála. Ég meina, ég hef verið að greina fasteignamarkaði núna í meira en 10 ár. Það sem ég er einmitt bara að reikna niður forsendur á mismunandi byggðakjörnum og hvernig það mun koma til með að, já, hvort það verði ákveðin hækkun á ákveðinu kjörnum, af hverju það verður atvinnuaukning og fleira. Það er að gera ráð fyrir því að fasteignaverð mun koma til með að lækka 10-15%, þannig að það er að gera... Í Vesturbænum líka? Já, ég held að muni fylgja að einhverju leyti. Vesturbærin er náttúrulega heldur svolítið sínu verði, þetta er svolítið eins og Fossvogur, Skýrða, Laugardalur, þetta eru svona ákveðin hverfi, en ég meina það munu samt líka fylgja ákveðinu verðþróun. Það munu meira, verðlækkun held ég verði meira í svona jaðrinum, þar sem við erum með þessar mikið af nýbyggingum sem eru núna á lista, þar sem að búa setja þær sumar í leigu að mér skilst. Það er náttúrulega, það er komið annað vandamál sem er þú veist eins og við erum að tala við þurfum að búa til sterkari börn en leyfa þeim að vera á samfélagsmiðlum. Þú veist, það þarf rosa uppbyggingu núna og hraða uppbyggingu. En það er allir að tala hvað eru byggð ljóthús á Íslandi, hvað skipulagið er oft illa hugsað, hvað verktakarnir fá að ráða á endanum. Öll þessi loforð hraða og skjóta uppbyggingu húsnæði eru loforð svona vondhús. Að kaupa og skipta dekk hefur aldrei verið einfaldara. Drífa.is er í samstarfi við fjölda dekkjaverkstæða og er alhliða lausn þar sem að þú getur flett upp þínum bíl með því að skrá inn bílnúmerið og keypt dekk í þeim verðflokki sem að hentar þínum bíl best. Nú ef þú ert í vafa dekkjastærðir þá getur þú einnig tekið mynd af dekkjunum þar sem að vefþjónustan staðfestir þetta allt við þig. Þetta kann að hljóma of einfalt til að vera satt en svona er þetta nú samt. Einnig er boðið upp á sérþjónustu þar sem að dekkjabíllinn kemur upp á dyrum, umfelgar, skiptir dekk og hann jafnvægir stilltur á staðnum. Eins og ég segi þá hefur þetta aldrei verið einfaldara og nú er tíminn eins og við vitum öll. Skelltu þér inn á drífa.is og fundu bestu dekkjaþjónustuna sem hentar þér. Já, ég er sammála því. Ég meina ef einhver myndi til dæmis stinga upp á því að vera með einhver svona flott listaverk litað gler. Það myndi bara nei. Já, og manstu hvað fólk ég var líklega eini maður sem var mjög heitur fyrir þessu pálmantrí í glerhjúpnum niður frá, ég veit það flott maður, ég var hlakka til að sjá það, aldrei þóra að setja það niður eða reikna hvað það kostar, bara upp í Úlfarsárdal, svo byggð sem var allt í einu, það fór frá nokkuð þúsund íbúðum yfir í 18.000 sem ætla að byggja þar, ég myndi segja þessi loforð óvandaða byggð. Já, ég er sammála því. Og hérna erum við bara í vandræðum. Hvað eigum við að gera? Hvernig getum við byggt hratt, byggt ódýrt en vandað til verka? Ég talaði daginn við húsasmiðameistara, þætti sem ég var reyndar eftir að gefa út, þar sem við vorum að ræða húsauppbyggingu á Íslandi og hann var að segja að það er svo ómögulegt að byggja þetta eigið húsnæði. Já. Og ef þú ætlar í það að þá þarftu bara að vera lögfræðingur, þannig að þú ert annarkvort að vera að kunna ekki að byggja hús og kunna regluverkið eða kunna byggja hús og kunna ekki að regluverkið og þetta er stórkostlegur vandi út af því að mér finnst það líka svona heimspekilega áhugavert þegar við erum farin að búa við þann veruleika að ef ég kann að búa til hús handa mér og fjölskyldunni minni en ríkið bannar mér það de facto að þá er það ömurlegt samfélag. Það er ömurlegt samfélag þar sem ég get ekki staðið undir því að byggja mitt eigið húsnæði. Það er eitthvað svo rótgróið. Og þetta er náttúrulega þú veist, foreldrar mínir byggðu sitt eigið húsnæði. Mjög margir foreldrar gera það. Já, og þetta var hægt og mamma mín vil meina að leið og regluverkið bannaði svo kalluðu húsasmiðjuhúsin sem að því þau þóttu ómikið brunnahætta í þeim. Þau hafa ekki brunnið, þau standu öll ennþá, þau áttu að standa í 20 ár, þau eru öll í góðu lagi þau voru greinilega fullkomin fyrir íslenskt veðurfar en regluverkið, allt í einu tóku upp regluverk sem bannaði þessu hús og bannaði fólki gera þetta sjálf, bara steyptu grunnur og sjáumst í haust, skilur þetta held ég geti ég væri að byggja núna ef það væri, ef ég held að ég myndi ekki fara á hausinn og skilja út af því. Þú kannt þetta, þú hefur náttúrulega verið með Rúnari Hróða í einhverjum... Kona mín er arkitekt líka, skilur, þetta er... En hvað finnst þér þá það bara, að bókstaflega
að þá þarf þú, ef þú ætlar að flytja þig í, segjum sem svo, þú býrð hérna örugglega í fínu húsnæði núna, en ef þú værir, skilur kringum 20 með bara þína þekkingu og þína konu, og þið væru bara, skilur, ég á 6 milljónir, það er ekki séns að komast inn á húsnæðismarkað þannig, en ég get aftur á móti byggt mitt eigið hús. Það væri draumur og ég held að séu miklu fleiri til í þetta og minna ljósmyndirnar sem eru til af byggingunni á Melkoti sem er hús foreldra minna. Það er bara annað hver maður í sveitinni komin í uppslátt og þessi í rafmagn og þessi hjálpaði mér að gera þakið og einhvern veginn. Við vorum náttúrulega meira þorp þá og hérna geggjugrein sem er á netinu sem hann Siggi Odds deild á Twitter, everyone wants to live in a village but nobody wants to be a villager, sem er svolítið vandi nútímans. Nei, það væri gaman ef þessu yrði einhvern veginn breytt, ef það væri eitthvað hvati, ef BM Valló myndi bara stíga fram hérna með einhverjar einingar sem er bara hérna, þessar einingar duga í 60 fermetra og þau duga í 400 fermetra, skilur, þetta er bara modular. Ég býð eftir því að þrívítaprent og nútíma tækni og hérna geti mætt okkur þarna, en þá verður regluverkið að gera það líka og hérna. Já, 100%. Og það er til tilvinnun í einhvern mann sem hérna þegar var verið að mótmæla í Evrópusambandið og segja vitið hverslags regluverk við erum að taka upp til dæmis í húsabyggingum og þá kom einhver maður bara veistu hverslags regluverk við búum við núna bara við erum búin að taka upp verra en þeir sko hérna, þetta er orðið svo flókið og bara hafandi verið með bar í miðbænum og fært vaskum 1 meter og þurft að kalla til byggingastjóra sem kostar 1 milljón kall bara til að votta framkvæmdirnar, skilur bara eins og ég var að byggja nýbyggingu, þú ert náttúrulega bara ok, gaman, skilur, þetta er brjálæði en hérna kemur líka ein pæling, skilur, við hvörtum við ljótum húsum, veit fólk það almennt að fasteignasali græði meira á húsi en arkitekt, að selja það? Nei, ég vissi það reyndar ekki. Nei, þetta er bara staðreind og þetta er bara svona, þegar þú heyrir þetta, ertu bara, ha? Ertu á tímakaup eða de facto bara peningalega séð? Sko, hérna, til dæmis Danmörku, þá eru bara eitthvað lög að x% af byggingukostnaði húsin skulu fara til hönnuðarins. Það er ekkert svoleiðis hér, skilur, sem er líka ástæðan fyrir því að það eru bara heilu hverfin sem er ekki svona, að kemur hverki arkitekt að þessu, þetta er allt saman tækniteknar, þetta er alltaf bara menn sem kunna og konur sem kunna á forritið. Skilur, og svo kölluðu til ýmsa sérfræðingar sem er að tala birtuskilyrði og þetta hérna, allt þetta sem sérfræðingar að tala á að felast í starfi arkitektins. Það er námið hans, skilur, að hleypa, hvernig hleypum við birtunni, hérna, hvernig gerum við þetta, leið og við afskrifum þetta fólk og hendum því út, þá erum við komin í ógangur, sko. Þá erum við komin í bara hús sem einhvern veginn byggði sér sjálf og eins og Andri hérna Snæri var að segja, það eru bara svona gablar sem snúaði esjunu, það er ekki eins og gluggar í þeim, maður er bara ekki, ákur ekki, ákur mátt ekki hafa esjuna, inn ramma fyrir hvern einasta íbúa. Og birtuskilyrði, þetta er líka flókið á Íslandi, því íbúðir máttu náttúrulega ekki vera nema x djúpar til þess að hleypa inn birtu hérna, núna fá þær að vera miklu, miklu dýpri, það er alveg ljóst að þær verði í skugga og svo segja náttúrulega verktakarnir bara hvaða birtu? Það er skínvalla sólin hérna, ef við fyrir að elta sólina, að það mun gera húsnæði of dýrt. Þetta er, eins og ég segi, hérna eyjaskatturinn sem við líka, við þurfum að flytja hérna inn allt til húsbygginga, sem er vandi og við alltaf dýfka hann. Þetta er svakalegt, en hérna við förum að ljúka þessu. En býtu, hérna, eitt bara gaman líka, tala ekkert breytist. Sástu þegar maður postaði hérna á Twitter á kvennafrídaginn, hann postaði forsíðunni á Morgunblaðinu árið 2005. Nei. Það var sem sagt frétt kvennafrídaginn og einhverju væri ósáttið við hann, hann væri ennþá haldinn. Það var íbúafundur í Laugardalnum Sundabraut og fólk var ósátt hvað hún ætlaði að koma og það var 4,4% verðbólga. Allt eins og á að vera. Það bara breytist ekkert í þessu þjóðfélagi hérna, skilur og það sama hvað við ræðum það bara einhvern veginn. Það er þetta mjög fyndið. En er ekki eitthvað sem að þú ætti að plugga?
Er ekki eitthvað? Jú, ég var að byrja að selja miða á uppistand. Ég er með nýtt uppistand sem heitir Feita hjartað og er ævisögulegt uppistand sem ég ætlaði að halda núna þegar ég var 40 í maí. En svo bara fylgdi því töluvert meiri krísa að vera 40 en ég bjóst við. En ég er búin að vera einn með hundi í allt sumar og haust og bara skrifa heima og ég er loksins orðinn sáttur við þetta. Og semst Feita hjartað, Tix, byrjum sýningar 10. janúar. 10. janúar. Þú varst ekki búin að biðja mig að plugga neitt. Nei, ég veit, ég kom bara þá hress og beið eftir þér í hálftíma hérna fyrir utan. Þú áttir ekki að segja fyrir því. Það var algjör skýt þarna. Já, ég er sem sagt að klikka. Þú hringir, ertu mættur? Bröður í mættur, maður. Þetta er svo pabbi minn þegar hann hringir og spyrir, var ég að vekja þig? Bara, nei, ég vaknaði 7. Herðu, Dóri Díana, takk aðeins fyrir að koma. Takk fyrir að bíða að þangað til næst. Herðu, þetta rann frá okkur tíminn. Það ekki? Takk fyrir mig.